Саспидари вариб ряхълан гявра кӀури шулу. Хъатмундари гафналан гявра кӀурира ебхьури шулхьус. Чпин хусуси лигбари аммурар гьарсар жажаради гьяхъхьусра мумкин ву. Хъавушра ряхъ тикмишапӀруганра сифте гафчӀал араи дубхьнугунду, хъасин жара лахнар. Амма сар, ясана кьвер шубур кас чпи ягъал сес айидар вушра, ягъал тепейна удучӀну фуну вуш гафар ягъал сесни инди гъапишра, дурар вардарис ерхьурдар. Гъапи гафар вардарис ерхьбан бадали, вардарихьна дурар рукьбан бадали гуншра гундашра кьатӀи ва гӀянтӀикьа дакьатар лазим ву. Гъейин деври ухьу дурарис СМИ, яна мялуматнан дакьатар кӀурахьа. Лазим вуйи гаф, ясана мялумат вардарихьна, ясана гӀяхю кьадар инсанарихьна рукьбан метлебни инди ихь дуланажагъдиз кагъзин кьялахъ чавра кагъзик чапапӀру газат гъафну. Ав гъейин суьгьбат газатдикан ва думу газат яратмишапӀури дидин зиин ляхинапӀурайи коллективдикан хьибди. Табасаран райондин муниципалин «Табасарандин сес» газатдин коллектив райондин культураин хулан дараматди ерлешмиш дубхьна. Гьамун май вазли «Табасарандин сес» газат яратмишдапӀну 20 йис тамам гъабхьну. Газатди лихурайи коллективди юбилейра къайд гъапӀну. Эгер эвели газат учӀаббан ляхин техникаин гьякьнаан четин агьвалатна гъайиш, гъи думу компьютеррин технологийрин бинайиин чапнас гьязурапӀура ва адапӀура. Газат ачмишабба хъанмуша саршнур касди кӀулин редакторарди ляхин гъапӀну. Хъа гъи кӀулин редакторди лихурайир Эмираслан Яралиев ву. Купи майди 2001 йисан гьаму «Табасарандин сес» кӀуру газатдин сапи номра чапдапӀну удубчӀни ихь. Гьадми ягълан тийна купи май гьарган гьаму газатдин чан ягъу кӀури коллективди отмечатапӀури шулу газатдин ягъу кӀури. Ма 2021 йисан ма гьаму сам юбилейихъна хъуркьна, газатдин 20 йис тамам авхьну гьаму газат удубчӀури. Сапи гьаму газатдин редакторди теклифдапӀну диркни Насиров Ахмед Рамазанович. Дугъу ляхин гъапӀни, гьадму вахтна ихь ужур журналист ихь Рустам Рамазанович Курбановдиз теклифдимни, жавабдар секретарди гьадму газатдин. Думу дуфну дуван кмекни инди. Хъа мурадин кьялахъ Ахмед Рамазанович гъушни ихь Курбанов Рустам халу, вот, ляхинапӀури главный редакторди са флану кьадар вахт гъушни. Гьаддин кьялахъ объединить апӀни телевидениера арайиз дуфну и гьаму газатра объединить, «Медиа-союз» кӀуру саб учреждение арайиз дуфну, гьаддин руководительди ляхин гъапӀни Радик Абдуризаевди, гьадван кьялахъ са флану кьадар вахтна Келбиев Халитдинди ляхин гъапӀни, Халитдин Шамсудиновичди, 6 йисан къахъ даже ляхин гъапӀну. И 1 мартди 19 йислан тийна гъидинис гъазкьа гьадму вазифир тамам апӀураза узу главный редакторди гьам ихь райондин «Табасарандин сес» газатдин. Ухьа эгер гьадмугандин газат гъидин газатдихъ тевиш, гзаф разница, качество, гъийин гьам ихь компьютерарин бинай инди адапӀурай газатдин, конечно, качествора ужу ву. Хайлин жара тешкилатаринси газатдин ляхниъра ахиримжи натижайи хъуркьувал гъазанмишаббан бадали асас роль уйнамишапӀурайиб коллектив ву. Пишикарвалин дирижа кӀулиъ ади, гъуллугъчийрин арайи гафсаввал, сар-сарихьна гьуьрмат адарш, сар тумунурин гъаври ахърадарш газат адапӀус шулу ляхин дар. Вари думу паяр ва терефар Табасарандин «Сес» газатди дережайи вву гъапишра ухьу гъалатӀ дархьа. Шад апӀурайиб муарайиб гьадму ву ки, газатдин тажрубалу гъуллухъчир чпира гьадци дубхьуну гундайибдин гъаври а. А гьар са идарайи, журналйи, газатди ибши юбилей къайд апӀруган гадапӀу ряхъкьвазра ликӀуру, улихь месэлайира дивру. «Табасарандин сес» газат 20 йис урихьна тешкил апӀруган, пуш ву ки, са бирерна бина адарди тешкил гъапӀну. Ухдирин линотипарихъ, ухдирин хлихъди гьарфарин уч апӀру алатара инди газат адавуз хъвегӀну. Хъа цӀиб вахтан арай компьютерар улдубчӀну. Эгер са пи газат, нумрер газатарина гьамусдин, газатдин гьамусдин нумрер девруш, аьхю фаркьвал ряхъкьвара. Гьадму фаркьвали а газатдин коллективди гадапӀу ряхъра. Гьадму 20 йисандин арай са шнур кӀулин редактор гьведухьну. Хъа газатдин чан коллектив, асас пай коллектив ими. Гьадму коллективдин хъуркьвал ву гьадму ляхинра. Гьелбетда, кӀулин редактор пайра кади. Асас вазифа редакцияйин почтайис дуфнайи материалар, материалис лигуб, капӀуз хайшлубна даршлуб, жарапӀуб. Мухбирихъан хъвегӀну отделдин редакторихъна вари гъедикӀу материалар ахтармиш апӀуб, дуьз даришар дуьз алауб, аьлава дапӀну ккунишар инна аьлава апӀуб, тӀалаб апӀуб. Газетдин макетра дуьзмиш апӀуб. Газетдин макет кӀуруган, фунуб материал фунуб йишахь, фунуб шиклихъди, фици тубруш, гьадму вари жавабдар секретарин вазифайир ву. Ляхин жавабдар секретарь ляхин чан, гьадму журналдин ивну жавабдар ляхинра ваз гъапиш. Эгер фунувуш тема гъубзнаш, газетди ачмиш дараб, ашкар дарабди, гьадму жавабдар секретарин гъалатӀ гьисабшалу. Грамматикайин гъалатӀ гьеле тинасе гъубзри. ГъалатӀ мяна жигьатнаан, гъалатӀ гьадму жара улик политика жигьатнаан, гьадму гьаз гъапиш, аб грамматика жигьатна гъалатӀ кадарди хьус мумкиндар саб жуьрен газетикра. Думу гьар йигъан удубчӀурай газет ву, думу я хрестоматиядар, я сана мектебдин классар адавурай учебникдар. Гьар са дишишди чан сарнинди, газетдис штатди адру мухбирар а, гьадрари бикӀуру, гьаци газетдин урхур дуфни редакцияйис йиз гьаму макъала капкӀуруди ягъуру газетдик. Гьадму гъаври ккаиган, гьадму гъаври ахъру. Ихь газетдин уьмуьрин дережа за апӀуз ву рубрика. Са пи цӀар дибикӀнайиб уьмуьрин дережа за апӀуз. Гьадму метлебназ дубхьну ккунду газетдин вари ляхин. Хъа сари-сарилан улхубна, сари-сарилан куьчирин кӀуру гафар газетди ишлудар дар. Гьадмура сифган кадапӀуб жавабдар секретарин ляхин ву. Хъа ихь инсанар гъаври ахъру. Йиз фикран гъаври ахъру гъапиган. Му газет политика, жамаатругъдина политикайин газет ву гъапиган гъаври ахъру. Сар жаради къайд апӀушулдар ич коллектив гьаци албагна вуяч ки, душа сардиз четинвал гъавхьиш варидин четинвал цишулу. Сари-сарис куьмек апӀру вуяч коллектив кӀваантӀан. Сарихъ сар хъуркьура дач дугъаз куьмек апӀурча. Сарихьан адарди адру вахтар хьус мумкина, уьмуьр гьацу ву, дугъан ляхин яс дарис дубхьни гъиб туб адарич. Гьациб албагав гьациган вари работникар ич тарифнасра лайикь вуур сабси. Газет апӀуб зурба ответственность вуй ляхину думу. Газет гьаз апиш, гьаму «Табасарандин сес» газет вари районари, вари газетарикан аьхю тираж айиб гьаму «Табасарандин сес» газет ву. Гьамуша Муа гъобши йисан 6000-лаз ина подписчикар ай. Гьамму ци 600, то есть 2006-дикна подписка дапӀнайдар а. Гьамрар гьаму инсанари думу адамну газат урхураймутму, дидик лазим даров, дидик кучӀал, дидик дюз даровал кади саб цӀаркьа ошибкакьа кади зегьмет дизимну думу чаб арайиз адамну кундар. Гьадди занму коллективди, гьадму ляхнийн зурбави зегьмет зивура. Газатдин редакцияй ужуб албагу коллектив а. Ужуб албагу коллектив а. Газатдин ляхник гьар сар гъуллугъчи чпин пай кивра. Учредитель, газатдин учредитель районная администрация ву. Районная администрацияйра гизаб зурба зегьмет зивура гьанму газат чап апӀуз. Уликдин узамушакна ляхниз ру вахтна, гьаму долгаркай гьаму газатдин, ну, буржаркай, типографиин буржаркай, работникарин буржаркай, варжагъзурар энди. Гьадму газатдиз лазимуй кьадар бюджет, йисандин бюджет районди кьабул апӀурай вахтна, гьадму меселийир вари сабиш энди бюджетдиз кьабул дапӀну адаррували, гьадму четинвалар хурай акну, хъа ма 2020 йисхъантина бюджетди чан акӀну типографияхъди договор фицибуш, гьаддиз диливну чан типографияйиз тувру дакьатарин кьадар гьан бюджетди ивре, саб мешат учуз администрацияй мутерифна ан апӀурадар. Зарплата чан гьар вазли туврахьа. Чпин вари лазимуй дакьатар администрацияй тувра дурари, учу обращаться духьну дурари ич вопросдиз, суалназ жуваб тутрувди гъетундар. Чан дюзи жуваб, гьаддиз администрацияй куьмек апӀура учуз вопросарадар. Гъи эрдейин муниципальный газатарин арай гьаддиз гьаму газатдин тиражра ахабу, гьаму узаму ляхникна афихъантина цӀийи программайихьнара переходить акунча, цӀийи программайихьна, уликди ирси программай энди аяму газат, ату Москвай, адму Центральная Российская библиотекай, аму только электронный формай энди ча кьабул апӀурадар аму газат, хъа гьадму ирси формай энди учу передавать апӀури, кьабул дарапӀри, ахир атму Роскомнадзори учу судариз тувган, ми сразу са вазлин арай адму администрацияйин куьмекни энди переходить духьну, ма садисна вазари чанму, и сарун учу инжик апӀру инсан мутерифна хъан адар. Гъадавунха 500 ноутбук гъадавунза цӀийидар аму работникариз. Гъадавунха 500 процессор атму компьютерарихъна. Гъадавунха телефонар гъадавунха. ТӀапӀунха цӀийи учу Instagram тӀапӀунча, сети интернет, гьаму чан «Табасаран сес» газатдин. Са бицӀи арай гьаму газат гъи гьамчак абгъурай меселе, гъи абгъурай гьамчак гьаму мероприятие, му газат гьафтай сабанчӀа удубчӀурадар. Гьадму срочно передавать апӀруб учкана му гьафтай сабанчӀа удубчӀурайган, саб дупнадми Instagram-ди ипришулча учу. Хъа хъоркьуга адму газатдикра капӀришулха адму меселийрикан. 94 йис гьаму коллективди ляхӀунди. Сабан «Табасарандин нурар» газатди, хъа гьамуз 20 йиси «Табасарандин сес» газатди. Сапи вахтуна корректорди гъануз амина ляхӀниз, хъа сен корректорвардил амина, гьамуз завотделдин магъан ляхӀундаза. Гьаму коллективди ляхӀундаюрарин куьмекни энди. Абдулмежидрин, Рустуман, Гьажимурадрин, Гьажимурад Рамазановичдин. Гьамкьварин куьмекни энди ляхӀни пӀубдачи гьам гагьназ. Гизаб разири вуза гьамкьвариканна, ляхӀниканна. Ичкан читателара разишулубси. Урхрударин кьадар артухшулду, йисилан-йисаз артухшулду, цӀубшулду адар, гьеле интернетди-фди вари ашра, гьаму газат ухрурарра цӀубшул адар, артухшулда. Шлуб кьван районди кьахьи фияр, ижувлан ляхӀнар, фияр вари кауз ичура чалашмишулча. Армияра разиришулду. Гьаму коллективди Ужудар чан чпин трудовой деятельность ккябхъан тина ляхин апӀурай ужудар адлу журналистар ляхин апӀура. Вот Абдулмежид Курбановди, Абдулмежид Рашидовди, аму Рустам халу гъоршну, гъоршу йисан заместительди йиз ляхин апӀурай чан ужур, гъодоркьу журналисти, он заслуженный работник культуры вуй ихь республикайин, Абдулмежид халура ациву, гьамус аму Рашидовдиндар тӀуна ча документар, аму юбилейдиз тялукьуди, аццухьинди аму заслуженный работник культуры вукӀури, ну, ливика фици, фициб жуваб тӀуруш администрация главы республики и правительства, аццухьинди хъада анахьа дувандарра. Ужудар журналистар ву Угълангерек Абдулкеримова, Фарзилат Раджабова, так, ихь Кумсият Магомедова, гьаму ихь урусчӀал инди вуйи страницайин корреспондент вуйиш Али Исаев, гьаду кӀуляб гьура, гьаду, гьадму Инстаграмра гьад вахти связанный, гьадму арайиз гъуб хир, аму саатра гьадихъди ляхин апӀурайир гьадму Али Исаев Русланович. Са рукӀарза вуз Юсуф Алимагомедов, гьаму «Учу цӀийи» программа ихьна руган, гьадму администрация рекомендовать дапӀну, гьадму кацич, гьадму наладить дапӀну, гьадму ракъи ипну, и амич работникарикан амус кьвер кас гьаду обучать апӀнич гьадму программа ихьти ляхин апӀуз. Даш улити сабцӀиб четинди вуйи. Гьадму Юсуф Алимагомедов. Сарон Шакир Сулейманов, му бухгалтер ву чан, за гъайизра улихьти хъамина чан аму системайин бухгалтерди яи грамотный специалист ву. Мурар ихьна дици чав коллектив ужуб сар-сарихьна албагуб, сар-сарин гьюрмат гьюрхруб, гьаму йизубиз, гьаму яв дар, гьаму яв обязанность кӀуру коллектив дар. Гьаму коллективди сабиш инди хъутрукьрайдиз кмек дапӀну, гьаму газат саб жизби, саб гиран сар-сариз адарди, гьар неделяй гьаму газат чан вахтназ адабну печатдиз хъутапӀури, ациб зегьмет зивур гьаму редакция, гьаму работникарин коллективи. Коллектив ужуб ву. Зи эхъ кӀулин редактор Эмираслан Яралиевди Рустам Къурбановдикан дугъри гафар гъапнийи. Думу гьакьра ву. Дугъриданра, ихь халкьдин бикӀрударин арайи Рустам Къурбанов вартӀан гъодуркьу ва машгьур журналистарикан сар ву. Дугъан хасиятнан, инсанвалин лишнарикан жаради макьалагъи бикӀишра вариб пус шулдар. Чав лайикьлу рагьатвали ашра. Дугъан гьарган газатдин коллективдихъан юкӀуб гура. Дугъан насигьат газатдин коллективдиз гьарган герек ву. «Нурар» газатди зура Махачкъала айза тумуган. Кьабул апӀниза теклиф, гъапниза, гьамус апрель ваз вуйи 2008-из. Ну, гьелбетда, ляхин дугъубзни полиграфияйин оборудование фици ишлемиш апӀитӀин. Гъубзнайи саб йиси винитибтӀан фукӀар эмдайи, минди вуйи, минди тинди гъубшни, туму табасаранди «Нурар» газат компьютерни бинай инди удубчӀурайи, думу Махачкъалайиз гъубшни. Гьамус и уже йиз улихьти вуйи месела 21 номер. Гьадму айи оборудованихьти. Аму саб линотиптӀан фукӀар адай гъапишра хъайшул. Матрицаярра, милан-тилан ичу даже улихьтиз писать гъапдаран гъадахъни саб комплект гъапӀниша. Хъа гьамус Лихуз типографияйин вакилар фукӀар амдайи. Хъа яс ти фикри ахънийис рагьматлу Ягъдагъарин Кьадир халу, тушну гьадахьна гун гъапӀниза, думу касди сифте разивал турдай, хъа ич арай гьациб арамат айички дугъ гъапну Рустам, яв хатирнас изу хъарза, гьадму газат адабгъус изу кмек турза. Гьаци хъанича, гьамус апрель гудупӀура. Хъа сапи номер дабгъуна гунду. Кьвас хъапӀунча сапи номер газетдин 5 майдис, яни ихь улихьдин печатдин йигъас, гьад муйихъ ихь Карл Марксдин бабкангъахьи йигъраву. 15 адабгъус гьад муйигъас. Узуна Къадир халу, кьарисан йиснура гьаму типография гъузурди. Чан гачӀинтӀана бахтиса йиснура гъузурди, гьадму номер адабгъунчаву. Ма гьамци гебгъни эвел ихьи Табасарандин «Сес» газетдин. Дид хъаммина саб гьални вахтнас кьан Агьмед Рамазанович адаму, Насиров гъузни редакторди, хъвасин узуахьни за, кӀунин редакторди, и саб номер бари къадроппёрди, газет адабгъурди, гьамус гьадму 20, 30, гьамус лебхураи коллектив, фу кьанвушра ужубрабу, албагнаибрабу, гьадму пишекрарра гьазурдухьнайдарву, вари жажарди кутухидарзав, гьамус лехураи баяр вари ужудар пишекрарву, лебхура ихь кӀулин редакторра Яралиев Эмираслан Мугьатдинович, ну, тешкилатчи, тажрубалу тешкилатчи ву, администрация хайлин вахтна гъелехурву, ну, материально редакция таъмин апӀан зиин думура, лехура. Рустам халу гьамсатна пенсияс ушна акӀурди, чан лайикьлу рагьатвали акӀурди, думу гьарган ич ихтилатайра, ич фикрайра, думу гьанш кми-кмиди гьарикьан даже гьам Рустам халурихъди алакьалу вуя саб ихтилат, или саб гьацу дюшюш ичу гьад кирибтри, гьадди фидарапӀри шулдар. Рустам халу ляхин ижирулупри инсан. Насигьат нахьна, дуахьна гьарган илтӀикӀу шулдие. И гьадму чахьан гьерхкан гӀясивал фидарди, наоборот, разивали инди он старался всегда. Газетдис изу сифтена сифте ихь гьаму вари коллективси, основной пай гьам коллективдин, ихь «Табасарандин нурар» газетди ан гъафиву, гьад шас хвенуза изура 1996 йисан. Но гьам коллективди айрар вари душва лехунда айиди мизу кьвриган, гьаци хьуниз 34 буди коллективди. Гьаци вуйиган гьаму ихь Улангерек ва Фарзилат халиярис, гьаци «Халай» общий саб название хьунияс мукьайис «Халайкьар», «Халайкьар» кӀурди. И гьаму жилайра, как къардушарси, как адашарси, гьарди чивхьан шули кмек ипӀурдие. Гьаму шули курухиганси ихь адаму Рустам халу гьамус уручӀна, Рустам халура айиди миган гьам коллективди. Ну, гьарди чиб-чис кмек ипӀурди гьаци, и «Нурар» кючюрмиш хьибган Махачкъалайис, цӀийи газета тешкил гъапӀни ихь, районная газета. Гьад миган основной костяк ихь адаму «Нурарин», вари къудзну кьарисандин ряхъ гарапӀна. Гьаму ряхъ гарапӀиган гьадму юбилейра улихьнаси ичу къайд гъапӀнуча, ич албагу коллективди, фици албагну ляхин ипӀурдуш, гьаци албагну ич юбилейди мероприятиера къухунуча. Сапи муаллим гьадму изу кьвенай вахтна, ихь советский вахтнан фтин лишнар саб цӀув амийи, стажировка кӀурди килтӀунди мияд миган. И Рустам Рамазановичди китӀни изу как стажёрси. Вот, основной Рустам халурихъди первое время сапи дарсар гьадухъан арахъунуза. Ну, Рустам халури китӀна кӀурди, помимо этого, коллектив гьацикьан маслатни инди чин ляхин алахъуна ипӀурдие, Абдумажид халури, гьатму ихь гьам Абдумажид халури, ну, вардар, ихь дишегьлияй вардайра, гьарди чивхьан шули кмек ани чалачмиш шулдие тувус жегьил специалистдис. Гьар саб ляхни, хъа журналистикайи иллаки, пишекарвалин дережайихъди сабси уьмрин тажрубара герек шулу. Ихь газетдин гъулам-мяйшатдин отделин заведующий Угълангерек Абдулкеримова агъдрукас Табасаранди бажагьат ашул. 20-шу асрин 90-пи ва 80-пи йисари вари уьлквейис машгьур халачачи, СССР-ин Верховный Советдин депутат, хъа 1989 йисламина журналист. Думу девирдикан кӀудуш гьадмигана ижрар вахтарра айи, четин вахтарра гьамусра гьациву. Хъа думу девирди инсанарин араи гьюрмят гизаф айи. Вари чиб чвихри чияр-куярси уи ахир бицӀур агӀайи. Гьадму месэлаин гьакьнаан гъецӀуб гъагъириву ихьуз. Амма ахӀишулдаи наслинра ахӀврарихьна димиган суфи адар аммуз. Сифте «Табасаран нурар» газетди секретарша илан гебун зе зегьметнай рахъ. Хурисан секретаршади лехвалан кьалахъ хъасин. Гьаминди уручӀнуза гьадму. Гьад шва лехундаи тажрубалу журналистарин куьмекни инди. КӀулин редактори Гьажимурад Рамазанович, гьатму жавабдар заместителуи Абдулмажид Гъурбанов, Рустам айи, гьатму Абдулмажид Рашидов айи. Ичура куьмек апӀича, хьибди чвян кӀуди гьаткьарин куьмекни инди, хайлин куьмекра апӀнучуз гъира ипӀудира миир, гьаткьарин куьмекни инди, гьаму гъарисан, гьаму газет тешкил апӀур хъамина са пегъламина шва лехундаза, 89 хъамина газет Махачкъалайис абхаяс гьатму нурайра лехнуза. Угълангерек Абдулкеримова ва Фазилат Раджабова ужудар журналистарси, ужудар дустарра ву. Ихь гъейин суьгьбетнак инсанвалин дишнар артухъ ишри дупну, узу дурарикан сар-сарикан чпи ктептуб гун гъапӀниза. Хъа изус яс варитӀан багахьна вуюр Фазилат Раджабова вуяс, яс са пегъламина ковровый фабрикайра сатӀирис ацӀу вахтна лехнуча думура душара лехунди хьуни димиган танишди дайча. Гьамина гъаблан кьалахъ таниш хьунуча. Изус яс фину лахин гьилхундушра, фици фи ипӀуршра, изутӀан думу яшарин нахӀуруур. Дугъас ахча четинвалар хайлин алахьнура пушулдар, хъа вушра хизанди четинвалара дархьиру гъуцдар, гьатму жилурдинна, шванна гъайгъушнар дугъан сардин кӀул ин алахьну, гьациган учра гьатму ихь гьукумат давгъуну мийи четин йисари. Гьадму йисари дугъас шибур бицӀур ялгъузди гӀерхвевал апхъну. Гьадму четинваларикан, ижувлукан, харжувлукан дугъас гизаф агъа. Гьадму яс гьадгъухан гьилхунди, гьадгъа хьри маслагӀат, фи ич гаф-чӀал сав ипӀуди, гьаци шулдуча. Гьаму лахьнира изутӀан думу ухди корреспондентвалдиз уручӀнийи. Думу корректор уйгана дугъу дилкӀунди шулди макъалаяр. Дугъас думу же танишди вуйи. Гьаму изухъри ивура хьиди ва ихь сатӀири лехиди хьакӀуди, гьадгъура фу апӀиган изура рази гъахьиза. Хъа шумалди дарза рази хьуни коллектив гизав ижувуяч, къардушарси, чиярси яшамишулди, чиб чвис куьмек гизаф ипӀуди, чиб чвин хел расудур, финуб четинвал гъабхьишра, гье ишан гъабхьишра, чиб чихьри ич гаф саб дапӀаян, лахин ипӀуди гъерин гӀянас ижири вуяч. Ну, яз гьарган, яз чиси, яз лахьни изуз, гьаму хизанди жуван варитӀан багьа армиси дяхъуниз Угълангерек. Изу дуфну сарисилан гъахьуруму. Гьадра хъамина ичу сатӀири лехундача гьарган хъа Кумсиятра. Думу лахьни ижур работникра ву, чаз къапи лахьин гьарган чан вахтни инди, ери инди, тамам ипӀурду. Ижур юлдешра ву, хизанди ижур хозяйкара ву. Сару, докан гизав ижувлан фияр пушул. Изузра четинвал айиган куьмек ипӀурду. Яз хозяйствои четинвалар изуз алахьиган думура чан жилурра дуфну, хайлин куьмекер ипӀри вахтар гъахьниз. Ич саб къулануча. Саб къулаача. Ич хизандинди гьарган дуствалла аяч, гӀябкьябкьябра аяч. Лап багагьлу ич чияринси. Гьаму лахьникан гьамцур юлдешра изуз тувванна разири вуза. Гьар сар журналистдин фунуб вуш саб кьатӀи месэлайихъан артухъси юкӀуб гури шулу. Артухъси думу месэлайикан бикӀуз гун шулу. Ихь газатдин журналистаринна дицистар меслийир хьуркӀну ар. Газатди лехувал, эгер яратмишвалин тав кадарш, журналистра хьус гизаб четин ву. Гьадму месэлайин гьакьнан, чӀал гӀурхъубан гьакьнан, аб гъи мумкинвалар гизаб а, махлукьатлу хабрайинда кьатар гизаб а, Instagram, WhatsApp, жарафияр, вушра газатдин роль гьеле ами обществе. Амдаш 2770-ан артухъ экземпляр подписка ву ич газатдин. Му тираж, мициб тираж гьар саб газатдин айибдар. Гьас къапиш газатди игьтияж ами, агьалин игьтияж а газатди. Ну, ахиримжи вахтна действительно бикӀус фиган, районди ахиримжи вахтна хайлин ижублан ляхӀнар шулда, дегишвалар шулда районди, действительно Магомед Курбанович гъафихъан тина, мектеберис, больницайс, сагъламвалин терефнес, вари терефан ряхъ хьула пӀурушра шидзиба вари терефара ан дегишвалар шулда. Дицистар терефарикан бикӀус гьасра дегишвалар шулай, дегишваларикан бикӀус хуш шулу. Ижуб ляхӀникан билкӀиниган, ижур армирикан билкӀунди гъахьиш жарадирра гьадухъа нумуна гъадабуру. Газатди гьадму ижублукан яркьи аудиторияс кӀуда. Фикир ипӀуди армиярира нумуна шилхъан гъадабуруш, фу тянкьидабуруш. Чпин кьимат тубру газатди диди кӀнематра аларис. Муяс ляхӀни улушари фици кӀудуш атайс хъа изус йикӀ хъади фиди шулдис ихь магьаму мушвад-шва айи ихь ватанагьлийири къазамишапӀнай хъуркьуваларикан ктиб тус, лап багахьди шулдис. Газатди макьалаяр дийикӀиган, гьам ихь райондис, чан багъри ватандис гъафиган, догъри ихь ватандикан сабцӀуб ярхла, Урусатди ашра, ярхлади шулду. Гъиган дукьари шула гьацу вахт и редакциясдира улукьурди шулду. Магьамци вуйи, дайи кӀурди адн бикӀван кьялахъ гьаткьайра уже ичухъди алакьяр гӀурхьус хъвегъду. Но гьаткьарин хъуркьуваларикан пу ихьурав туканабурду ихь халкьра. ВартӀан ижурар срар ишлетмиш апӀушли жилари эн гъулар-хулар дилвунда. Думу вахтуна убдзушли ишва ахали ишв дилвундай. Гележегди, яс гьацу фикуриз, яс фикру энди гележегдикан думу ихь кепшанарин фикур гьеле апӀус хъвегъундар. А арендаторар чин, гьадму чихьай швари и гьасил ипӀудайрара а. Хъа думу лап цӀуб ву. Ихь фитис лигну лап цӀубди ву. Гьадму месэла гизаб чатинди тӀан гьал апӀушулдадар. Почти гьамишан билкӀундушра хъа дерин мягӀна, дерин фи адар шулдар. Думу гьадму месэла гьал апӀус гьеле кӀуриган си дирис дарман бейхъундар. Яс фикри ан журналист бажарагълур духьнугунду. Инсанарди гаф-чӀал агъур духьнугунду. Хъва гьелбетда савадлур духьнугунду. Ну, журналист арин пише ктаб кас савадлур шулу. Умуд кайиз, му коллективди догъривалинди чпи улупнай вазифа тамам апӀур кӀури гьамс хъантинара. И узу архайинди вуза. Архайинди вуза. Администрациякна гьелелиг учуз адруб идара ву, муша, амур чан редакция, чан идара адара. Сабапиб гьам месэла ву, мушак. Так, им буну месэлайирикан дици четинвалар гьелелиг коллективдиз адар. Вари сабди ихь газатдин коллективдин уьмрис вуйи лигуб ужуб ву. ЛяхӀнихьна тамягӀра а. Хъа гьал гъапӀиш ужуйи шулу месэлайирра адарди дар. Газатдин редакция культураин хулан дараматди гьич саб терефнахъанра балгурадар. Фуну вуш саб учӀру, ясана пашман месэлайикан макьала бикӀурайиган, клубди зурнаинна далдабуйин, елгини ялхънин мукьам атӀабгруган, ляхин улихь хябгъуруб дар. Маважибра за абба лазимвал а ва саб жерге жара месэлайир. Хьадукран май вазли бабкан гъаши ихь газатдин коллектив юбилейихъди марцикӀаан мубарак апӀури, ляхӀни ва уьмри дурарис цӀийи хъуркьувалар, гьевес ва ашкь гун апӀурахьа.